Isagi igunbu khangdaba amadi isagi maipakpagi lambida thingjinba ngasigi matamda chanabi oiragle. Mi atopagi maramda asoyangam thibadagi hendoraktana isagi igun thibagi mahutta asoyangam thibada matam mangalli. Masi pumbasi aikhoigi wakalda masa mathanta chatli. Aduga masi pumnamak oiribasi isamak phau khangde. Haibadi unconsciously aikhoigi wakalda chatpa oi. Ayambana khangde madudi mahaki problem singi maramdi mahak masamakni haiba. Masamak fattaba sangatina duna masabu mangalli. Punsigi maipakpa lambida masamakna ayatpa piri. Loinana masamakpu afaba khanduna pukning thogatpagi mahutta masamakpu fattabata khanduna masana masabu sonthahalli. Matang asida isana isamakpu khangba amadi isana isamakpu nungsiba haibasi yamna maru oirai. Masida thabak pumnamak isagi wakal chakwatanba amadi mahakna kari khanfam thoi afabana karino fattabana karino loinana kari tafom thoi haibasi mayak sengna khangba ngamgani. Ihan hanbada isamakpu awatpata oina uba mi amana masana masabu awatpata oina ubagi maram mahak masana masabu thajadabagi maramna oi. Haibadi mahak masagi sakta natraga chatpada ngangbada pumnamaksida mahak masamakpu awatpa ama natraga thajadabagi maramna masamakpu awatpa oina ui. Karigumba som isagi afaba singbu udragadi isamakpu awatpada oina uragadi isamakpu nungsiba watpa asinani. Ani subada som atopana kari khalamgani haibasi yamna maru oina khalli. Mina khara thina nganglakpa natraga ikaiba pirakpa som sum khanduna lei. Thamoidagi hek manghanba ngamdaba haibasisu isabu nungsiba watpagi khudamni. Jaha nangna haiba yadaba nang nungaitaba phawi. Asawba uttuna miduda ai kalli haiba utnaba honai. Maramdi mahaki asonba adu udanabagi. Atopagi achumchumda taraga achumba singbu thamjanbadi yamna afaba wani. Ahum subada som matam pumbada atopaga changdamnei. Changdamnaba yamna afaba wani. Haibadi somgi marup amakak yam yangna thabak oikhre. Masi nangna magi thabak adu changdamnaraga nangi punsi mai pakpagi damak pukning thogatpa yai. Natraga problem di swaidagi haurai. Madudi atopagi mai pakpabu kalaktuna isamakpu sonthaba phawhalli. Som oidaba potsing adubu khanduna isabu namthahalli. Aduga mi duga chang taunaduna isamakpu mi duga kayam khenai haibasi khalanduna nungtigi pukning sonthahalai. Maram asina atopaga changdamnaba to isagi mamal leiraba igun atopaga chang taunaringai isagi igun khangba ngamloi. Mari subada somgi confidence gi awat balai masi somgi body language su uba phangi. Somna kanagumba amaga wari sunaba matamda kayam phajana wa adu thammi haiba sida su khangba ngammi. Somna isana khalli madudi somna jaha haibado kanana su maru oina lauro. Asigumba si somgi wakalda leirabadi somna isamakpu yamna namthakhre. Somgi low self confidence nasamakpu tuminna leinaba amadi phajinduna thamnaba hai. Nangi sigumba kaya sina somgi thabak kaya bu hobada athingba yamna pi. Taruk subada somgi asengba sak mayamgi mamangda puthokbada akiba hainadaba amalai. Mi amana mahaki haukiba matam mahaki maithibabu yamna pikna khallabadi misak adu masana masabu lotsannaba honai. Aduga pumnamaktagi lotuna leirakpa natraga mayam mamangda noksinna aduna natraga asawba uttuna mahaki asengba sak adu losilai. Somgi asengba sakka migi mangda utpa sakka yamna khenai. Masina takpadi som isamakpu pamdaba amalai. Maram asina som mayamgi mamangda saklon kayana lotuna thamba mathau tai. Taruk subada sombu mayamna thagatpa chumdaba mali. Som isamakna thajadabagi maramna somgi afaba maramda mina haibasu lana khalli natraga nangbu haraunaba haibani haina khalli inthibasu mali. Som isamakpu khalli madudi aingonda afaba ama phawba yaude loinana agatliba midusu angawbani khalli. Som isamakta thajadabagi maramna somgi asigumba wakhal asi atobadasu oiramgani khalai. Somna somgi asengba losanbagum atopana su losalamgani khalai. Taret subada som isabu khalli madudi aigi punsi aigi khutta leiti haina. Asigumba mi masagi body masagi intelligence natraga masagi sinfamda confident oide. Misak aduna khalli madudi maki punsida thokliba pumba magi khutta leiti haiduna magna khalli madudi mahaki punsida awonba amata purakpa ngamloi haiduna amaromda masabu thajaba mi singi punsidi yamna khenai haibadi makoina khalli madudi makoina pamliba natraga oiningliba potto makoigi khutta lei makoigi punsi makoina semningba mongda semba makoigi khutta lei haina khalli masida masabu nungsidaba mi singi wakal pungtong tongali. Makoina khalli madudi mahaki punsibu control tawbagi sakti mapanda lei haina. Nipan subada mahak mina haiba achum aran thidana thajasalli. Mahak masagi sinpambu masana thajade natraga jaha maramgi su khajiktang mingonda hangdraji tawde. Mahak khangi madudi miduna sijinai haibasi khangasu maki hainabi oikibana thadokpa ngamde. Maram asina midugi mathau taba singbu mahakna mensinnaba honai. Aduga miduna maki mangmakta tathi tawoina tawdanaba honai. Aduga makpu miduna nungsi haibasi tawsannarabasu mak maduda kariso akaiba leiti haina khalli. Mapal subada somna somgi khanjaba pumbabu somgi makhada thamkhre. Somgi pandamdi yamna lei adubu somda nongmagi wakal piktharakpadi hengatlakli. Aduga somna somgi manglan amadi pandamgi damak khanba phau khalaktre. Asigumba wakalsi lakpagi maram maithibabu kibagi maramna oi. Sigumba matang asida mi aduna sigumba mi dagi lapthorakpa mathau tagani madudi mahaku wakal pikthahalliba amadi mahaku maithiba mi amani haibasi ningsinghalliba asigumba mi asidagi lapna leiba mathau tagani. Som isana khalli aingonda achauba thabak tawbagi igun leite. Maram asina nangna nangi pamjaba asabu nongmagi namthari. Nangi punsi asumna leiri madudi nangna tawriba aduda penbasu pokte. Tara subada
Somgi taujamal aduda kaidonungda nungaiba pokte. Matam pumbada ataigasu henna phangnaba honai. Haibadi jahami masagi thabakte henjanna mihau karamba oirabadi. Masagi taujamal busu masak khanglakte. Maram asina masabu penthokpa ngamde. Magna jaha taujamal su phanglabasu maki asonba singbu puthokpa lepte. Som anau thabakpu thiraga thabaktu tauraga isabu kharaga henna chauthokanba pami. Sigumba oirabadi som isabu minungsi chendaba amagumna lobiyu. Som mayam asidagi tholaktrabadi som isamakpu aina asi tauba ngammi haibasi utnabata honagani. Aduga masidagi thorakpa ngamlabadi isana khangani madudi. Ai isamangna asuki matik oide natraga phatte haina khalamlibasidi. Asuki yamna phattabadi oiramde haiba. Taramathoi subada addiction or avoidance jahami masabu yengsindabato masabu yamna naitom tana hingba mali haibadi mahakna matam pumbada kanagumba amagi awatpa ama phawi maram masina masibu mensinbagi damak nisagi mateng lawrai natraga posak adubu thau sadaba haurai khudam oina ayambana matam sida jaha chanaba pot natraga yu nisa drugs natraga mi atoba singa matam lenaba honarakpa hawi amaromda chaba thakpa thau sadabaga loinana mi singa yamna ngangna sangnabada leithorakpasu thingnai asigumba phatraba wakhalsing asina mahak masamapu phatte haibasigi chairak piba oi isagi phatraba hainabi sing asina isabu manghanba natana karisu phangloi punsida phattaba wakhalsing khanbagi mathau sungta tade ngasidagi afaba wakhal khanduna afaba mi ama oinaba wasakpiu video asibu share tawba kawbinu kanana khangi video asibu yenglaga mahaki punsigi phattaba pumba manghankibasu